бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып. Санам эже, бүгүнкү майрамыңыз куту болсун. Өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым улдарыңыздын урматын, кыздарыңыз кызматын көпчүлөрүңүз. Биз алыскы Москва шаарында жүргөн Нургүл небериңиз жана ушул жердеги уул кыздарыңыз небелериңиздин атынан келдик. Аз да болсо сизге ырсактары бар. Апаке, бүгүн сиздин майрамыңыз куттуктап келип турат балдарыңыз. Үйүбүз шаңга толуп бүгүнгүдөй ар күнү ачык болсун манайыңыз. Кеңешип акыл айткан жардамыңыз дем берет. Дайым бизге караныңыз. Апаке, туулган күнүң куттуу болсун. Ден соолук өмүр, узун өмүр кааларыбыз. Ар дайым акыл айткан сөзүбүзгө карайсыз, бирок биздин көңүбүзгө. Апаке, өмүрүңүз узун болсун. Көрүп бергенсиз болуңуз төрүбүзгө деп белектерин алабыз. Апа, сени көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 калуунун 90 арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдү жаз жай. Кызың чексиз, бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Жакшыларга эл болгон дейсиң. Акылманы гүлдөй коп эйлиң. Апа, сени көргөнү келдим. Сен гүлсарым, сенсиң жакыным. Күндө келүү парызым, асылым. Башым дейин тазим кыламын. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Апа, жакшыларга эл болгон дейсиң. Акылманы гүлдөй коп эйлиң. Апа, сени көргөнү келдим. Сен гүлсарым, сенсиң жакыным. Күндө келүү парызым, асылым. Башым дейин тазим кыламын. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Апа, апа,
turganay, sol-solunda ustabap bileginde turganay. Şarıp bileniz, armandaga küymeniz, şap bileniz, şaptık elin süyseniz, şubuңuzды jibermey alıp kalıp bileniz, şubuңuzды jibermey alıp kalıp bileniz. Karay verdim men doğan başkalardı baykamay. Şarıp bileniz, armandaga küymeniz, şap bileniz, şaptık elin süyseniz, şubuңuzды jibermey alıp kalıp bileniz, şubuңuzды jibermey alıp kalıp bileniz.
Ошол бүгүнкү менин атамдын уранын жана туган күнү белгилөө болуп өтүп атама uzun ömür kalayım, uzun sonu kalayım. Şu uğraşını, toyunun koruşunu nasip etsin. Gelgenimizler için rahmat, büyük mücadeleler için apamdım. Kızları, diğerleri, çevreleri, yana uğraşı müzik ister. Şuların bazılarından olduğuna mutluyum. Rahmat. Bugünkü ecemde 85 yaşta kulübünden turganlar bardığınlarga çün densoğluk uzun ömür kalayım. Ece 85 kilo yaşınızın çın yürekten kutluktayım. Emi Kuda kalasa sizin 100 yıllığınızı nasip etsin de Allah'tan dileyim. Japar ülkem, Mital ülkem, alğanlar menen koşa arıp, koşa qarıp, ulunlardan urmat, gelininlerden kızmat, kızınlardan sıy körüp, sıйпат körüp jüre berlet. Daim silerge uzun ömür, çın deyip, çın densoğluk kalayım. Ömürüңөр uzun bolsun, rızkыңар palvan bolsun, geleceğiңер keng bolsun, ekibingер avat bolsun, degeniңер göç menen aş bolsun, dilekeniңер dollar menen son bolsun, mingeniңер jip menen Mercedes bolsun. Her türlüңөрde Kur'an'larda koy olsun, üyüңөрde toy bolsun. Her türlüңörde toy bolsun, nevre çevre duvra şuralarыңар bolsun. Allah'ım silerge densoğluk versin. Aşı kegen konuklar bardığınlar alakan jay silerge ilahim uzak ömür çın densoğluk kalarız. Degeniңер uzun bolsun, ömürüңar uzun bolsun. Amin Allah'a kibar. Kutlu olsun edem 85 yaşlarında. Uğramız kutlu olsun, çok uğramız nam toyunu görün, toyunu nasip etsin.